Statistiline kõlks on see, et ei ole Flora suutnud Tammekat juba peaaegu kaks aastat järjest mitte kordagi võita, aga täna on uus võimalus, pall on mängu pandud. Siin Joovile läbi ei lähe, aga siin Saapinen korreb selle palli keskväljal üles ja viib Florakat jällegi rünnakule. Hästi teeb selle ühele mehel ära ja tuleb siit ka löök. Ja esimene korralik tõrje siin Pehteri poolt. Melma saab siin selle palli endale ja aga lippu juures annab selle Tsenderse ja väga hästi oli sealt ja tuleb veel üks löök. Krutib seda survet vabole ja lõpp hakkab lähenema. Kõige pall sinna ette poole ja tuleb ka jätku ja tuleb veel üks jätk. Aga seekord Pehter peab hea tõrjega siin Tammeka päästma. Aga siin juba järjekordne korner Vassiljev tagumisse posti seekord. Ja pall lahti ja käib seal latis ära ja veel korra ja nüüd on pall väravas. Ja ikkagi on see Rauno Sappinen mees, kes selle viimase puute teeb. Flora läheb siin 37. minutil 1-0 juhtima ja no see oli tulemas praegu. Flora krutis. Palli kaotus siin soolas on Tammekal ja väga ohtlikus tsoonis võidab Flora selle endale ja tuleb siit teine Konstantin Vassiljev. Vana meister Vassiljev on see, kes selle teise värava enda nimele saab siin. Nurgalt ka saab pinnalt hea eeltöö ja palli mängu panna. Ojamaa nüüd hästi saab selle söödusel kätte, saab pinnalt ka. See on see väikse puuteselt vahelt teha sai. Löök tuleb ka, aga tuleb äravast natukene mööda. Ojamaa. Hästi tuleb see sööd läbi Vassiljev ja Pehter võtab ära ja lippi ei alla. Välja on see ka, kes lööb peale ja ikkagi napilt üle värava. Taga natukene veel söötu lükkab, aga 90 minutit on täis, mis tähendab Tallinnil seda, et mäng on kohe lõppenud. Tartu Tammeka 0, Tallinn FC Flora 2.